ditou lemond, mo salie zot tou dan le nom de Jésus. E la, ce soir, c'est un privilège pour moi pour apporter la parole de Dieu. Et le titre de mon exhortation, c'est Kouma bann zanfan. Amen. Les nou vinn kouma bann zanfan. Kan nou pe koz les nou vinn kouma bann zanfan, petet sa pe dir nou koumsa, be mo enn adilt, eski mo bizin retourn kouma enn zanfan? La parole de Dieu, wi, kan Zezi dir, "Laissez venir à moi", es nou lir li? Matthieu 19, le verset 14, premier verset. Et Jésus dit, "Laissez les petits-enfants et ne l'empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui leur ressemblent." Amen. Kan la parole de Dieu pe dir, "Laisse venir à moi les petits-enfants", wi, Zezi li kontan bann ti zanfan, me li pa pe adres li selman a bann ti zanfan, parski li dir, "Royaume des cieux est pour ceux qui leur ressemblent." Savedir, petet si nou, nou get sa fizikman, nou dir koumsa, me si mo pena laparans d'enn ti zanfan, savedir royaume des cieux, li pa apartenir a mwa. Non. Dieu, li pa pe fer alizion selman sur le physique, me sur le caractère d'un enfant. Amen. Enn zanfan, li, kan nou get enn karakter d'enn zanfan. Enn zanfan, premie dabor, li pa inkiet li de nanye. Li pa inkiet li du lendemain. Se osi kan nou konform sela a la parole de Dieu, nou trouve ki dan la parole de Dieu, le Seigneur dir nou ki nou pa inkiet nou de rien, mais en toute chose, faites connaître nos besoins par des prières, des supplications et des actions de grâce. Dan la parole de Dieu, dir nou sela. E enn zanfan, li pa gagn traka du lendemain. Li kone se so paran ki la, ki travay, ki pran swin de li. Me nou, ankor bien pli fort rezon ki nou ena enn Papa ki dan lesiel. Amen. Enn Dieu veritab, vivan, toupuisan, ki pran swin de nou. E la, nou bizin pa inkiet nou kouma zanfan la. Enn exanp, enn karakter enn zanfan. Enn zanfan osi, kan nou trouve, li se enn model d'humilité. Parski ou kapav pe trouv enn zanfan, li pe lager ant so kamarad. Apre, enn ti moman, li fini korek. Savedir, sa zanfan la ena sa karakter, amen, sa santiman de pardon dan li. Savedir, zot kapav fini lager, zot kapav tou, me zot pou ena sa rekonsiliasion la. E kan nou get bien, tou sa bann kiksoz ki mo pe pran kom lexanp, ena boukou zafer ki nou kapav trouve dan enn zanfan. Me kan nou get bien, pa inkiet nou de nanye, form d'humilité, enn zanfan li pardone, li rekonsilie. Se tou seki Bondie dimann nou dan so parol. Amen. E la, se enn model ki enn zanfan li ete. E Bondie dir nou, si nou ena sa karakter kouma enn zanfan la, be le royaume de Dieu li pou nou. Amen. E se tou seki Dieu atann de nou. Amen. Parski kan nou examinn la parol de Dieu, Bondie anvi ki nou ena sa mantalite kouma enn zanfan la. Amen. Dan Matie 18, le verset 3, Zezi dir, "Je vous le dis en vérité, si vous ne vous convertissez et si vous ne devenez comme les petits-enfants, vous n'entrerez pas dans le royaume des cieux." Amen. La parole de Dieu ce soir, petet nou pa'nn realize, li bien kler lor la. Li dir, mo pe dir zot an verite, si zot pa konverti zot e zot pa vinn kouma bann zanfan, Dieu li kler, li dir nou pa pou rant dan le royaume des cieux. Aster, kan nou trouv boukou kiksoz ki enn zanfan li dou, li ranpli de bonte, li. Amen. Parfwa ou kapav, ou trouv enn zanfan pe fer so insignifian lot, me pa savedir ki li move, li. Parfwa ena bann kiksoz ki initil, ki pou nou bann adilt, nou trouve sa pa fer, me li enn zanfan, se sa, li pa, kouma dir, konn le danze ki ena ladan, li pa konn tousala, li. Amen. Enn zanfan, li, li kone, sirtou si li kone so paran la, li pou pli fer so insignifian parski li kone, kouma dir la, arive sa, so paran li la. Me Sa se enn zanfan. Me nou pa kapav dir kouma, be, ena zanfan move, be, si nou bizin eksplik kouma bann zanfan la, be, si zanfan la move, be, savedir mwa osi mo gagn mwa move. Me Bondie pe dimann nou enn karakter kouma enn zanfan. Amen. Tou seki trouv dan enn zanfan, sinon pa pou rant dan le royaume des cieux. E touzour Matie 18, le verset 4. C'est pourquoi quiconque se rendra humble comme ce petit enfant sera le plus grand dans le royaume des cieux. Alléluia. E la, li kontigne, li dir, seki pa vinn kouma zanfan la, zot pa pou rant dan le royaume des cieux. E la, li redir ankor, c'est pourquoi quiconque se rendra humble comme ces petits enfants sera le plus grand dans les cieux. E la, nou trouve ankor sa karakter, se santiman dimilite. Kan nou examinn laparol de Die, se tou seki Bondie dimann nou. Amen. Pouki, pou nou kontan nou lezin lezot, kouma bann zanfan zot kontan. Kan enn zanfan li kontan enn kikenn, li kontan li vreman. Amen. Kan enn zanfan li kontan, so santiman li vre. Me enn santiman, si enn zanfan dir ou kontan sa kikenn la, mo pa pe koz kontan kopinn, kopin, hein. Mo pe koz sa, kan li ena enn lamitie anver enn kikenn, enn zanfan so lamitie li vre. Ou pa pou trouv ipokrizi dan enn zanfan so lapros avek enn kikenn. Ou pa pou trouv lamesanste koumsi, e, mo kontan twa, par ipokrizi, mo fer twa dimal la. Ou pa pou trouv sela. E se tou seki Die atann de nou. Amen. E la, kouma mo ti dir zot taler la, enn zanfan, li pre pou pardone. Li kapav, kouma dir, ou trouv li ankoler, li boude dan so kwin, me li pa, kouma dir, li rese, li dire kot sa pou kre lamertim, rankinn, lanimozite ki pran plas, li pa sela. Amen. Me si Bondie inn swazir nou, si nou, nou goute kouma dan 1 Pier, le verset 2, Amen, 1 Pier 2, le verset 3, pardon. La parole de Dieu dit, si vous avez goûté que le Seigneur est bon. Amen. Me eski nou apros nou de Die? Amen. Me si nou, nou goute ki le Seigneur est bon, nou gout sela, pa zis apros nou la, nou. Me fer nou sanblab a se peti zanfan. Parfwa, nou trouv nou, kouma dir, nou santi nou, kouma dir, korek. Nou pa pran kont seki Lesegner Zezi pe demann nou. Parfwa, nou trouve mem dan laparol de Die, kot montre nou ki Bondie kapav servi mem enn zanfan, hein, pou vinn montre nou laparol. Amen. Pou vinn montre nou seki nou pe fer pa bon. Dayer, nou trouve ki bann zanfan ki Die servi, amen, pou partaz so parol. Kan nou etidie Labib, li pa selman enn zanfan ki nou trouve. Me la, Die, parfwa nou ena tandans pou met alekar se peti zanfan. Me Die kontan bann zanfan e li kontan ki nou osi ena sa karakter la. Amen. Nou pa zis, kouma dir, nou dir, e nou goute, nou vinn pros nou, nou fidel, petet nou fidel a legliz, nou fidel dan nou bann reynion, nou fidel dan boukou kiksoz, nou ponktiel, me kan nou pe vini, kan nou pe resevwar laparol, me ki nou demann Bondie pou ki laparol li antre dan nou leker, ki laparol li tom dan labonn ter. Parski si la nou pa pre pou resevwar laparol de Die, nou kapav vinn legliz kouma enn routinn, nou pe rantre, nou pe tande, e la nou pe sorti kouma nou anvi. Amen. Me mo kapav dir ou, nou lamars pou anvin. Me Die atann kan nou pe vini, kan nou pe tande, e nou pe kapav met so parol an pratik. Amen. Si Die pe demann nou se swar ki nou vinn kouma sa bann ti zanfan, kot pena okenn laenn dan leker, kot pena okenn kiksoz ki kapav fer ou apros ou, amen, de ou ser, de ou frer, pou ena sa santiman de rekonsiliasion, de pardon. Die pe rod enn legliz ki vre. Dan laparol de Die montre nou se swar ki li pe rod enn legliz san tas ni rid. Amen. E la, kan nou examinn laparol de Die, nou pou trouve, avan tout soz ki Die dimann nou, pou nou kapav fer sela, amen, nou bizin kapav ena lamour. Pou nou kapav mem obeir a laparol de Die, nou bizin kapav ena lamour dan nou leker. Amen. Si, koumadir, ant nou ena bann dezakor e nou pa pe kapav rekonsilie, ant nou ena bann dezakor kot nou pa pe kapav pardone. Amen. Me laparol de Die se swar pe demann nou, be vinn kouma sa zanfan la. Sinon, le royaume de Dieu, li pa pou nou. Ena sa santiman dimilite. Parfwa, nou kapav gagn dezakor avek enn kikenn, me pou nou, nou pa le sa premie pa kot nou pou al ver li. Mem si nou al ver li, kan nou ver li, nou bizin ale avek sa lespri de rekonsiliasion, avek sa lespri dimilite pou fer bes mwa afin ki Bondie relev mwa. Dayer, Labib dir, Die li elev bann seki enb, me li reziste aux orgueilleux. Amen. Kan Bondie pe dimann nou fer kiksoz, kan nou pe tann laparol, kan nou pe fer sela, eski nou fer sela avek tou nou leker? Nou pa fer sela dan poste akoz lepaster pe dir, akoz nou tann enn exortasion, akoz se swar nou pe tann sa parol la, akoz sa pou dir sa, me mo pe bizin efors mwa pou fer sa, me dan mo leker, pena okenn lamour, larekonsiliasion, enn pardon, pena sa dan mo leker. Me se swar nou ki pe atann, nou pe tann sa parol la. Me Die atann de nou ki nou vre kouma sa bann zanfan la. E ki la nou pa viv ansanblan, ki pena okenn ipokrizi dan nou ni parmi nou. Amen. Kan Bondie li dir ena lamour. Labib montre nou ki lamour se le lien de la perfection. Amen. Nou parfe an Zezi Kris, tou kiksoz. Pou se lamour. Pou ou pe mars ar Bondie, ou bizin ena lamour pou swiv li. Amen. Pou ou obeir li, ou bizin ena lamour pou mars dan lobeisans de la parole de Dieu. Pou ou kapav et enb, ou bizin ena lamour pou soumet ou a Die. Amen. Si ou pa kapav soumet ou a Die, ou pa pou kapav ena limilite, amen, anver kelkenn dot. Amen. E si nou pena lamour, amen, nou pa pou kapav ena set lespri de rekonsiliasion. Kot pena lamour dan nou, pa pou kapav ena le pardon. Parfwa, nou trouv enn dimoun ki vreman inn fote, vreman inn fer kiksoz, sa inn deper nou, sa inn bles nou. Me san lamour de Die, nou lamour par nou prop kapasite, nou pa pou kapav fer nanye. Me par lamour de Die, li pou difisil, mo pa pou dir zot lekontrer, me li pa pou inposib pou nou ena sa bann santiman la dan nou. Dayer, laparol de Die, zot kone ki dir nou, ayez le même sentiment ki ti ena dan Zezi Kris. Kifer li pe dir ki ti ena dan Zezi Kris? Zezi, li touzour Die. Alelouya. Aujourd'hui, hier, aujourd'hui, éternellement, li touzour Die. Li ti Die, li touzour Die, li touzour Die. Amen. Me kan li pe dir, ayez le même sentiment qui était en Jésus-Christ, la, li montre nou ki, mem dan sa laser ki Lesegner ti ena lor sa later la. Amen. Kan li ti fer limem antan ki enn om, li ti ena sa santiman dimilite, de konpasion, de bonte, de mizerikord. Amen. De pardon. Amen. E li ti ena sa lamour ardan, parfe, ki est le lien de la perfection. Kouma nou kone ki ti ena lamour parfe la? Parski sete le Die, li ti 100% Die e 100% om. Sete le Die Tout-Puissant, veritab, vivan, ki ti kapav, an enn sel parol, detrir later. Kan dimoun ti pe fer move, ti pe fer li sa bann zafer la. Kan dimoun ti pe bat li, imilie li. Amen. Li ti kapav enn sinp parol, parski par laparol, li finn kre tout soz. An enn sinp parol, li kapav, enn klakman ledwa, dir, be, zot pe fer sa, be, touy tou seki ti pe persekit li, touy tou seki ti pe imilie li. Dayer, li si li finn et akize inzisteman. Me, sir lakrwa, li dir, pardonn zot, zot pa kone ki zot pe fer. Amen. Me nou trouv sa lamour ardan ki laparol de Die dimann nou. Ou trouv mem dan laparol de Die kot Die, Zezi ki ete 100% Die e 100% om dan sa laser la, ki inn asiz parmi bann kikenn ki sal, ki nou, nou pou gete kouma bann mwin ke rien dan se mond. Amen. Me defwa nou, nou pran nou pou siperyer, ki, kan Lesegner Zezi pe get tout un chacun, li pe gete avek sa regar de mizerikord, de konpasion la. Meyer pou asiz avek sa bann dimoun la. Amen. Defwa, nou fini met enn etiket lor enn dimoun. Nou fini ziz enn dimoun pou so laparans, pou seki nou pe trouve, amen, devan nou. E la, nou fini ziz, nou fini kondann li. Amen. Me Lesegner Zezi inn asiz mem parmi sa bann dimoun la. Me nou ki nou ete, nou pou kondann enn kikenn? Amen. Anvwar mem defwa nou trouv ena dimoun zot azir kouma par bann pase, par bann lexperyans malerezman difisil ki zot kapav fer fas dan zot lanfans, bann sikatris. Il est vrai ki nou, anfan de Die, nou pa pou kapav apiy nou sir nou pase, sir bann sikatris, parski Die, li restor tou sela. Amen. Mwa, mo pa kontan kan enn dimoun vinn dir mwa, mo koumsa zordi, se parski dan tou seki mo pase dan mo lanfans. Me gloire à Dieu si nou pas tou sela. Parski se sa ki bizin vinn nou lafors, nou temwagnaz de demin. Me mo pa kapav apiy mwa lor seki mo pase pou servi sa kouma tout enn febles. Me mo bizin, si mo konn Zezi, mo bizin servi sa kouma enn lafors. Me bann dimoun ki pa konn Lesegner, ki trouv zot ladan, me mo pa kapav mepriz zot. Amen. E la, les nou kapav vinn kouma sa bann zanfan la. Amen. Dan 1 Pier 2, le verset 2 et 3, la parole de Dieu dit, désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel et pur, afin que par lui vous croissiez pour le salut. Amen. Approchez-vous de lui, pierre vivante, rejetée par les hommes, mais choisie et précieuse devant Dieu. Alléluia. La parole de Dieu dir nou ce soir pou nou kapav, kouma sa bann nouvo-ne la, dezir le lait, pardon, spirituel, kouma enn zanfan pir. Amen. Afin que vous croissiez pour le salut. Enn zanfan, li bizin dile à la mamelle. Kan enn zanfan li ne, li bizin sin so mama. Amen. Sa nouri li. Kan li pe bwar dile avek so mama, li ena sa santiman de rekonfor, sa santiman de sekirite, mo kapav dir zot. Amen. Lezetid ki prouv sela. E la, nou, kan nou ena enn Die ki so nom se Zezi, kan nou konn li, amen, la li finn dir nou tou dan so parol. Dan so parol ena ladelivrans, lagerizon. Dan so parol ena zis tou. Amen. Me nou bizin kapav pe dezire kouma sa zanfan la, le lait spirituel pur. Kan li pe dir le lait spirituel, li pe koz de la parole de Dieu. Amen. Se atraver la parole de Dieu ki nou trouv, amen, nou grandi. Se atraver la parole de Dieu. Dayer, tou kiksoz li fer par la parole et pour la parole. La, dan la parole de Dieu, ena tou. Amen. Labib montre nou ki nou ena tou plennman an Zezi Kris. E kouma zanfan la ki nou kapav dezir le lait spirituel. Defwa nou apros nou de Die, me nou pe rod zis bann zafer fizik, materyel, me nou pa demann le lait spirituel. Amen. Bann kiksoz la pou fer nou grandi spiritielman. Defwa nou pe demann Segner enn lakaz, mo le sa, mo le sa, avek mo bann zanfan, mo le sesi, mo le sela. Parfwa nou pa demann Bondie, me met an mwa sa santiman dimilite, lamour, amen, de konpasion, de mizerikord, sa mem santiman ki ena an twa la, Zezi. E mo kapav dir ou, se enn lapriyer profon ki exose sela. Amen. Si nou pena, parfwa nou pa kone kouma nou pou frer le semin. Nou telman blese, nou pa kone kouma pou kapav pardone. Me dir Bondie, devers sa santiman de pardon la dan mwa. E nanye li pa inposib a Die. Amen. Petet ou finn blese, ou finn brize, ou santi ou rezete. Me pran sa pozision kouma enn zanfan la, pou apiy ou sir la parole de Dieu, pou bliye tou seki an aryer, pou avans de lavan. Amen. Enn zanfan, ou kapav fer li enn kiksoz zordi la, demin fini bliye sa li. Amen. Ki nou kapav, Labib dir nou, approchez-vous de lui, pierre vivante, rejetée par les hommes, mais choisie et précieuse devant Dieu. Amen. La, Bondie montre nou kouma nou presiez, kouma bann zanfan. Dayer, Labib dir nou ki Die, li apel nou so bann zanfan bieneme. Amen. Nous sommes les enfants bien-aimés de Dieu. Me antan ki bann zanfan bieneme, ki nou kapav, azordi nou ki pe antann sa parol la, nou bann zanfan Bondie, pe inport ki laz ou ena, mem ou pe ekout mwa, ou ena 50 an, ou ena 60, 70, 80, 100 an. Me aux yeux de Dieu, nou res touzour sa peti zanfan bieneme la. E se le santiman, le karakter ki Die atann ki trouv dan nou. Amen. E la, nou et presie e swazi devan Die. Amen. Nou kapav et rezete par lezom, me Bondie pe atann pou li fasonn nou. Amen. Si Die pe anvi ki nou vinn kouma sa bann zanfan la ki ranpli dimilite, damour, de konpasion, de mizerikord, de bonte, de douser, se parski Bondie kontan nou. Amen. E Die, li anvi fer kiksoz dan nou lavi, li pa anvi nou perir akoz sa bann santiman ki lediab inn mete dan nou, ki pe anpes nou pa avans delavan. Sa, si nou pe tann sa parol la seswar, mo pa kone kot nou kapav ete avek Bondie, mo pa kone kouma nou pe mars avek Bondie, me ki nou kapav ena sa vre lamour. Amen. Pou mars avek Lesegner. E kan nou pe mars avek Lesegner, avek sa vre lamour la, me nou pou reflekte laparol de Die. Kan nou pou reflekte laparol de Die, pe inport ki ou ser, ou frer, ou lantouraz kapav fer ou. Alelouya. E la, ou pou toultan manifeste lamour. Amen. Ou pou toultan pardone, ou pou toultan fixe ou regar lor Zezi. Pa get seki lezot pe kapav pe dir, pe fer. Amen. Pa get tousala, me ou pou toultan fixe ou regar lor Zezi. La, sa dernie tan la, mo trouv seki pe pase, se bann tandans status. Mo pa korek ar twa, mo gagn problem ar twa, mo met enn status, mo met le status, mo met. Me non, se pa laparol de Die pe dimann nou, pa sa ki laparol de Die dimann nou. Amen. Me nou pa kapav, Labib dir koumsa ki diferans ena ant lalimier e leteneb. Nou pa kapav, nou ki Bondie pe dimann nou kiksoz, nou pe partisip avek bann ev diteneb. Amen. Petet bann ti kiksoz ki ou pe trouv banal, me ki ena, mo kone sa kouma, ki ena, pe met enn ti zafer mem sa, me kone ki Die li pa pran plezir dan sela. Kan nou get dan 1 Pierre 2, le verset 9, la parole de Dieu dit, vous, au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelés des ténèbres à son admirable lumière. Die montre nou ki nou enn ras eli, enn sacerdoce royal, enn nasion sint, enn pep aki, afin ki nou kapav anons le verti, amen, de Zezi, e ki seki Bondie kot inn tir nou dan leteneb ziska son admirab limier. Amen. Me nou pa kapav partisip ankor, pe partisip dan lezev diteneb. Amen. Eski nou kapav renons a tou kiksoz de mal, de mesanste, de teneb ki Bondie li pa pran plezir dan nou lavi, e nou kapav mars dan lalimier di Segner? Amen. Enn zanfan la, sirtou kan li pe zwe, li kontan, li zwaye, ou trouv sa lazwa la lor so figir, ou trouv sa lalimier la lor so figir. Amen. Me nou ki ena ankor bien pli fort rezon ki ena lalimier Bondie. Me nou pa kapav reflekte leteneb. Eski nou reflekte lalimier de Die? Amen. Eski nou kapav ena sa santiman kouma sa bann zanfan la ena? Parski nou pa pou kapav viv an sanblan. Nou pou seye disimile, savedir fer sanblan de nou ena lamour, fer sanblan nou anpe avek kikenn, fer sanblan nou kontan enn kikenn, fer sanblan nou rekonsilie avek enn kikenn. Nou pa pou kapav viv an sanblan, to ou tar seki kase, li pou et revele sur le toit. Amen. Nou pa pou kapav viv an sanblan parski to ou tar nou pou reflekte seki nou pe kasiet alinteryer. Amen. Alelouya. E la, laparol de Die dir nou koumsa, dan Ebre 12, le verset 14, "Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur." Alelouya. Ce soir, mes frères et sœurs, nou ki pe antann sa parol la, parfwa nou bliye. sans la paix et la sanctification. Amen. Sans l'obéissance de la parole de Dieu, san ki nou pe soumet nou a Die, nou pa pou kapav trouv Lesegner. Amen. Zot kone, se swar mo pou dir zot enn zafer. Mwa, mo ser, nou tou ki la, nou pli gran dezir, se ki nou kapav trouv lafas de Die enn zour. Pou sa, nou bizin kapav anpar le royaume de Dieu, parey kouma sa bann ti zanfan la. Amen. Me la, nou bliye ki san la sanctification, e ki si nou pa recherche la paix avec tous, la parole de Dieu dir, nou pa pou kapav trouv Bondie. Se swar, kan nou pe ena kiksoz ki nou kapav pe fer. Amen. Petet nou pe dir koumsa, mwa, mo retir mwa, mwa, aster, bann la inn tro fer mwa, mwa, mo met mwa apar, mwa, mo vinn legliz, chacun pour soi, Dieu pour tous. Mais c'est pas la parole de Dieu dir nou sa, hein. La parole de Dieu atann ki nou enn sel akor dan linite, pe avanse kouma enn sel om, enn sel lespri. Dayer, la parole de Dieu montre nou ki ena enn sel Bondie, enn sel batem, enn sel lafwa, enn sel Segner. Amen. E le royaume de Dieu, fode pa li divize. Amen. Mais sans la paix et la sanctification envers tous, personn pa pou kapav trouve Segner. Defwa, kan nou pe fer bann atitid, bann aksion, kan nou pe panse, paster la pe dir sa, ki ete, mo pa pou ekout li, mwa. Me nou pa pe priv nou de lagras, nou pa pe priv le paster de la grâce de Dieu. Enn exanp, le paster ki mo'nn servi. Me pe inport kisannla ki pe pres laparol, pe inport kisannla pe amenn lexortasion, kan ou pe tann sa parol la e ou pe fer lekontrer de sa ki laparol li dir ou, ou pa pe priv lapersonn, me ou pe priv oumem de la grâce de Dieu. Mo pou lir li dan Ebre 12, le verset 15. La parole de Dieu dir, veillez à ce que nul ne se prive de la grâce de Dieu, à ce qu'aucune racine d'amertume pousse des rejetons et ne produise du trouble et que plusieurs n'en soient affectés. Amen. Kan ou ena lamertim, amen, ki petet enn ti zafer ki pouse kre lamertim dan ou, sa pous bann rezeton e prodwi ditourb. Parfwa, nou santi koumadir, e nou trouv sa nana ki pa bon, lot la la ki pa bon. Mo pa kapav get sa nana. Mo bizin degaz al mo lakaz parski mo pa kapav, sa nana pou vini la. Zot konpran, se pa seki Die demann nou. Se enn dezord dan legliz, sela. Me si nou pa kapav kouma sa ti zanfan la pou ena sa kiksoz, santiman kouma ena dan Lesegner Zezi la, be sa pou kre bann troub omilie de nou e plizier dant nou pou et afekte. Parski parfwa kan nou malad e nou pe res bann kikenn avek nou, malad spiritielman, mo pe dir, e nou pe res bann kikenn avek nou, e la nou trouve nou tonbe spiritielman e boukou, boukou ladan nou et afekte. Amen. Me ki nou kapav, nou pa priv nou de lagras de Die. Se swar li pa tro tar. Laparol li adrese a mwa, a ou, a nou ki la. Se swar si ou pe tann laparol de Die, pa res dan mem leta. Pa res dan mem pozision, me pozisionn ou dan laparol de Die. Retourn ver Lesegner avek enn leker sinser. Petet ou al legliz, me ou lwin. Amen. Petet ou la prezan, ou fidel dan ou bann reynion, ou la, ou ponktiel tou, me ou lwin avek Lesegner. Me retourn. Zezi dir, laissez venir à moi les petits enfants. Me revinn a Die kouma sa bann ti zanfan la. Amen. Revinn a Die. E li pa tro tar. Le royaume de Dieu pou apartenir a nou. Amen. Ebre 12, verset 28. C'est pourquoi, recevant un royaume inébranlable, montrez notre reconnaissance en rendant à Dieu un culte qui lui soit agréable. Rann a Die enn kilt agreab. Amen. Kan ou pe vinn dan laprezans de Die, kan dan ou lakaz, partou kot ou ete, ena sa mem santiman ki ena an Zezi Kris. Pou termine, dan Efezien 5, le verset 1, laparol de Die dir nou, devenez donc les imitateurs de Dieu comme des enfants bien-aimés. Amen. Vinn kouma, vinn bann imitater, imit ou papa. Kan ou ena laenn dan ou leker, dir kouma, eski sa, mo papa li koumsa? Eski mo papa ena sa santiman la? Me si ce n'est pas de Dieu, et c'est du diable. Amen. Leski la nou sorti dan leteneb, nou kapav vinn a so admirab limier. Lesegner, li pa'nn tir nou laba pou nou res anfan di diab. Amen. Me vinn kouma bann zanfan bieneme, bann imitater de Die. Alelouya. E la, mo pou aret la, ki Zezi li beni zot. Les ki nou vinn kouma sa bann peti zanfan la. Kouma laparol de Die dimann nou. Amen. Dans le nom de Jésus.